Хәйерле сәғәттә эфирда Ишембай яңылыҡтары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары хақында қытқаса. 17 март торлаҡ-коммуналь хужалығы хеҙмәткәрҙәре һөнәри байрамдарын билдәләне. 2 Башҡорт гимназия-интернатында ата-әсәләр өсөн асыҡ ишектәр көнө уҙғарылды. Антураж балалар театры студияһының эше уңышлы бара. Смаҡайҙа Ағинәйҙәр ҡоро үтте. Ҡаланың саңғы базаһында Рәсәйҙең атҡаҙанған тренеры Владимир Новожилов иҫтәлегенә арналған Бөтә Рәсәй саңғы марафоны үтте. Март айының һәр 3-нче йәкшәмбеһендә торлаҡ-коммуналь хужалығы хеҙмәткәрҙәре һөнәри байрамдарын билдәләй. Көн күрешебеҙҙе һыу, газ, йылылыҡ, ут һәм башҡа уңайлыҡтар менән тәьмин итеүгә ҙур тырышлыҡ һалған был өлкә һөнәр оҫталарының хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ ҙур. Киләһе сюжетыбыҙ Ишембай районара коммуналь һыу каналы муниципаль унитар учреждение хеҙмәткәрҙәре тураһында. Ишембай районара коммуналь һыу каналы муниципаль унитар предприятиеһы ҡала һәм ҡала эргәһендәге торлаҡ микрорайондарҙы һыу менән тәьмин итеү, һыу таратыу менән шөғөлләнә. Муниципаль районда һыу каналы селтәренең оҙонлоғо 300 километрҙан ашыу тәшкил итә. Көн һайын ҡала халҡы өсөн 16 000 куб һыу табылып тора. Бөгөн был предприятиела ямғыһы 240 кеше хеҙмәт итә. Коллектив у нас. Коллективыбыҙ ҙур, беҙҙә тәжрибәле, намыҫлы хеҙмәткәрҙәр эшләй. Күптәренең хеҙмәт кенәгәһендә тик бер генә беҙҙең предприятиела эшкә алынған тигән яҙыу бар. Йылда эшселәребеҙҙе Өфө, Ырымбур дәүләт нефть университеттарына квалификацияларын күтәреү буйынса курстарға ебәреп торабыҙ. Уларҙы техник яҡтан да тәьмин итәбеҙ. Шулай уҡ хәүефһеҙлек техникаһына ла ҙур иғтибар бүләбеҙ. Предприятиела 2 лаборатория бар. Эсәр һыуҙың һәм һыу сығанаҡтарының сифатын тикшереү аналитика лабораторияһында барлығы 7 хеҙмәткәр эшләй. Химия бүлегенең инженер-химигы Әлфиә Ҡиямутдинованың был өлкәлә стажы 24 йылдан ашу. Инженер әйтеүенсә, лабораторияла эсәр һыу билдәле графикка ярашлы 60-тан ашу ингредиентҡа тикшерелә. Сюда наливается раствор реактива и с помощью крана по каплям добавляется в пробу. И происходит процесс титрования. Ағып төшөп йыйылған һыуҙың сифаты аналитика лабораторияһында иһә барлығы 11 хеҙмәткәр эшләй. Улар Ағиҙел, Тәйрүк йылғаларындағы ағып төшөп йыйылған һыуҙы бактериологик, органик, гидробиологик, химик күрһәткестәргә тәүлек әйләнәһенә тикшереп тора. Бында ла һәр хеҙмәткәр үҙ бурыстарын яуаплы башҡара. То есть ставится проба, выпаривается, все. Также сменные лаборанты это выполняют анализ. Һыу таратҡыс цехында ла эшен яҡшы белгән слесарҙар, ремонтсылар, водителдәр һәм башҡа һөнәр эйәләре эшләй. Цех эшенең аҙ ғына һүлпәнәйеүе ҡалалағы санитария-эпидемиологик хәлде ҡатмарландырыуы мөмкин. Шуға күрә бында эш тәүлек әйләнәһенә туҡталмай. Цехта эшләүселәр төрлө көтөлмәгән ваҡиғаларға мотлаҡ әҙер булырға тейеш. Тап улар бөтә канализация хужалығының өҙлөкһөҙ эшләүен тәьмин итә. Бында мен 2013 йылдан эшләй башланым. Тәүле слесарем, атана операторға күстек. Эш оҡшай инде, нормально. Зарплата яла әйбәт. Насосларды килеп, насосларды проверять торабыз, ҡарап, уровень майларын, эшләгән теге нагрузка, ниләрен биш. Беҙҙең өҫтәйне. Ер аҫтынан сыҡҡан эсәр һыуҙың файҙаланыш өсөн күпме йыл үтеүен, уның яраҡлығы, сифаты өсөн күпме көс, хеҙмәт һалынғанын тик предприятие эшмәкәрҙәре генә белә. Ошондай намыҫлы хеҙмәткәрҙәр булғанда ғына эсәр һыуҙарыбыҙ таҙа, ышаныслы була. Милә Мәзитова, Илназбек-Ҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Үткән аҙнала 2 Башҡорт гимназия-интернатында асыҡ ишектәр көнө уҙғарылды. Уның барышында ата-әсәләр өсөн мәктәп буйлап экскурсия ойошторолдо. Төрлө темалар буйынса майҙансыҡтарҙа фекер алышыуҙар булды. Тулыраҡ киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге Башҡорт гимназия-интернатында бындай күләмдәге асыҡ ишектәр көнө беренсе тапҡыр үткәрелде. Уның тәү маҡсаты ата-әсәләрҙе уҡытыу процессы менән яҡындан таныштырыу, тәрбиә биреүҙә һәм уҡытыуҙа уларҙы ла йәлеп итеү ине. Балаларының мәктәптә нисек уҡыуҙарын, дәрестә нисек ҡатнашыуҙарын белергә теләгән ата-әсәләр байтаҡ булды. Уларҙа да асыҡ дәрестәр ҡараны. It's cold, it's chilly, right? And snowy, right? Okay, sit down, please.
Артабан килгән ҡунаҡтар һәм уҡытыусылар ҡатнашлығында өлкән кластарҙа дәүләт йомғаҡлау аттестацияһына әҙерләнеүҙә ата-әсәләрҙең роле, 5-7 кластар өсөн үҫмерҙәр араһында моббинг һәм буллингты иҫкәртеү, ә башланғыс кластар өсөн нисек итеп балаға уңышҡа өлгәшергә ярҙам итеү темаларына төрлө майҙансыҡтарҙа түңәрәк өҫтәлдәр ойошторолдо. Уҡытыусылар фекеренсә, бындай сараларҙа ата-әсәләр менән фекер алышыу, аралашыу, белем биреү һәм тәрбиә процесында ҙур йоғонто яһай. Был сараның һөҙөмтәһе беренсенән балалар ата-әсәләрендә ҡыҙыҡһыныуын күреп, уларҙың уҡыуға яуаплылығы артыр дип уйлайым. Ата-әсәләр ҙә баланың белеме өсөн тик уҡытыусы ғына яуаплы түгел, ә ата-әсәлә яуаплы булыуын төшөндөрҙәр дип уйлайым. Һәм әлбиттә ыңғай һөҙөмтәләр булыр. Рәсми өлөштән һуң килгән ҡунаҡтар гимназия ашханаһында бешерелгән ризыҡтарҙы тәмләп ҡараны. Артабан иһә сарала ҡатнашыусылар гимназия буйлап экскурсия ҡылды. Музейҙа мәктәп тарихына байҡау яһаны. Өҫтәмә белем биреү системаһы менән дә танышты. Сара гимназия уҡыусылары ҡатнашлығында әҙерләнгән Башҡортостандың 100 йыллығына арналған концерт менән тамамланды. Милә Мәзитова, Илназбик Ҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. 2019 йыл Рәсәйҙә театр йылы тип иғлан ителде. Быға ярашлы илебеҙҙә театр сәнғәтен үҫтереүгә бик күп иғтибар бүленә. Муниципаль районыбыҙҙа төрлө театр түңәрәктәре, студиялар эшләй. Балалар өсөн былтыр асылған Антураж театр студияһында 5 йәштән 12 йәшкә тиклемге балалар шөғөлләнә. Улар унда актерлыҡ һәләттәрен үҫтерә, пластика менән шөғөлләнә, сәхнә телен үҙләштерә. Концерттарҙа алып барыусы режиссер булырға өйрәнә. Театр сәнғәтенең серҙәренә уларҙы ҡала мәҙәниәт һарайының режиссеры, методисы Гүзәл Грибалева төшөндөрә. Бер йылдан ашу ваҡыт эсендә беҙ 2 әкиәт буйынса мюзикл әҙерләп сығарҙык. Һәр дәрес 1 сәғәт, сәғәт ярым дауамында аҙнаһына 3-4 тапҡыр бара. Һәр килгән баланың һәләттәрен үҫтерергә, камиллаштырырға тырышабыҙ. Беҙгә йөрөгән балалар үҙҙәрен сәхнәлә ышаныслы тота башлай. Тамашасыны, партнерын тойорға өйрәнә. Шулай уҡ уйын формаларында төрлө тренингаларҙа үткәрәбеҙ. Студия етәксеһе һүҙҙәренсә, был дәрестәрҙә шөғөлләнеү балаларға үҙҙәрен һәр яҡлап асырға мөмкинлек бирә. Бер нисә дәрескә генә йөрөү ҙә ҡыйыуһыҙ балаларҙа оялсанлыҡты, психологик, физик ҡыҫымды юҡҡа сығара. Бында шөғөлләнеүселәр бер дәресте лә ҡалдырмай тиерлек. Меня зовут Самира. Мин был студияға инде 2-нсе йыл йөрөйөм. Ошо ваҡыт эсендә сәхнәлә үҙемде иркен тоторға өйрәндем. Миңә сәхнәлә тамашасылар алдында сығыш яһау бик оҡшай. Бында бик татыу атмосфера, үҙемә яңы дуҫтар ҙа таптым. Үткән йома Смаҡай ауылында Ағинәйҙәр ҡоро үтте. Унда Маҡар, Урман Бишҡаҙаҡ, Үрге, Ҡол, Ҡолғона, Иҫке Ишембай Ағинәйҙәре лә ҡатнашты. Сара барышында Смаҡай ынйылары фольклор коллективы, Ағинәйҙәр һәм ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзалары тарафынан әҙерләнгән ҡатыҡ байрамы Башҡорт милли йолаһы ла күрһәтелде. Артабан киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Изге йола матур ғәҙәт, Ағинәйҙәрҙең аманаты. Алға, үргә, яҡтыға, матурлыҡҡа һәм яҡшылыҡҡа тип үҙҙәренә девиз итеп алған Смаҡай Ағинәйҙәре буш ятмай. Әленән-әле төрлө саралар, йолалар, концерттар күрһәтә. Был юлала үҙҙәренең эш тәжрибәһен уртаҡлашыу маҡсатында Ағинәйҙәр ҡор йыйҙы. Безнең Ағинәйләребезнең маҡсаты районыбыҙның язмышына битараф булмау. Безнең маҡсат татыу йәшәү, өлгө күрсәтеү. Күрше ауыл Ағинәйләре белән йышыраҡ очрашыу. Мына шул, әгәр дә инде без Ағинәйләр белән хатын-ҡыҙлар бергәләшеп матур татыу йәшәсәк, йәшләребез күрә бит инде, балаларыбыз белән чаралар үткәргәсен, балаларыбыз күрә, алар инде башҡорт телен өйрәнергә тырышалар бит инде, үзебез Башҡортостанда торғас, башҡорт телен белергә тейешбез бит инде. Шушының өчен маҡсат ҡуйып, без шушы чараны үткәрергә булдык. Сара халҡыбыҙҙың милли йолаһы ҡатыҡ байрамын күрһәтеүҙән башланып китте. Башҡорт халҡының иң билдәле милли ризығы ҡатыҡтың файҙаһы, уның дауаһы тураһында һөйләнеләр. Ҡатыҡ ойотоу, ҡатыҡтан башҡа ризыҡтар әҙерләү серҙәренә лә төшөндөрҙөләр. Һөт ризығына бағышланған төрлө йырҙар, шиғырҙар, йомаҡтар да яңғыраны сәхнәнән. Ҡолобоҙҙар сеүәтте, бөтә Смаҡайҙа, тәмле ҡатыҡ йырлата,
уйлата ла бейете. Артабан сәхнә хужабикәләре үҙҙәренең эшмәкәрлеге, ҡаҙаныштары менән таныштырҙы. Әйтергә кәрәк, Смаҡай Ағинәйҙәре, ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзалары, Смаҡай ынйылары, фольклор коллективы менән барлык сараларда бергәләп бер төптән эшләй. Шуға ла уларҙың сығыштары сағыу, һәр саҡ дәртле килеп сыға. Смаҡайҙарҙың эшмәкәрлеген башҡа ауыл Ағинәйҙәре лә юғары баһаланы. Әйтәһем килә, мынау шундый фольклор элекке боронғо йолалар үткәргәнгә ул бик ҙур эш ул. Йәшләрҙе өйрәтеү, йәшләргә күрһәтеү, йәшләрҙе үҙенең артынан йөрөтөү, нисектер мына беҙҙең башҡорт халҡыға элек йолаларын белдереп, өйрәтеп, аларға күрһәтеп, башҡорт халҡының матурлығын күрһәтеп, халҡыбыҙҙың мына йолалар матурлығын күрһәтеп, ул бик ҙур эш ул. Ошолай Смаҡайҙың уңған ханымдары кеүек бергәләп, тәжрибә уртаҡлашып, кәңәшләшеп, бер төптән булғанда ғына уйҙарыбыҙ изге, ҡылған эштәребеҙ хаҡ булыр. Милә Мәзитова, Илназбик Ҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Ҡаланың саңғы базаһында Рәсәйҙең атҡаҙанған тренеры Владимир Новожилов иҫтәлегенә арналған Бөтә Рәсәй саңғы марафоны үтте. Сара 2 көн дауамында барды. Беренсе өлөштә муниципаль районыбыҙ мәктәптәренән барлык уҡыусылар саңғыла уҙышһа, икенсе өлөштә республиканың төрлө ҡала һәм райондарынан спортсылар ҡатнашты. Саранан репортажды киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Муниципаль районда һәр йыл һайын март айында үткәрелә килгән Рәсәй тренеры Владимир Новожилов иҫтәлегенә марафон күптән инде изге бер юлаға үрелде. Сара 25-нсе тапҡыр ойошторолдо. Һуңғы 5 йылда унда ҡала һәм районыбыҙ мәктәптәре уҡыусылары ла ҡатнашты. Сегодня на лыжной базе проводится. Был сарала ҡала һәм райондың 32 мәктәбенән 1600-ҙан ашыу уҡыусы ҡатнашты. Иң күп ҡатнашыусы тәьмин иткән һәм иң яҡшы һөҙөмтә күрһәткән мәктәптәр үҙҙәренә саңғы инвентарҙары алыу өсөн аҡсалата приз менән бүләкләнәсәк. Икенсе көндө саңғы базаһы республиканың ҡала һәм райондарынан 500-гә яҡын спортсыны берләштерҙе. Тантаналы өлөштән һуң ир-егеттәр 50 километрға, ҡатын-ҡыҙҙар 30 километрға саңғыла уҙышты. Ғөмүмән, муниципаль районыбыҙҙа саңғы спортына ҙур иғтибар бирелә. Заманында Владимир Суслов, Радик Султанов, Флюр Садыҡов, Владимир Машков һәм башҡа спорт мастерҙарын, донъя чемпионы Галина Куклева кеүек көслө спорт йондоҙон бөтә донъяға танытҡан Владимир Новожилов Ишембайҙа ғына түгел, Башҡортостан биатлонына көслө нигеҙ һалды. Новожилов беҙҙең урытта, Ишембайҙа, беренсе ҡабат ачты секцию биатлона. И ҡыҫҡа ғына ваҡытта өлгөрҙө готовить мастеров спорта. Башҡа район вәкилдәре лә Ишембайҙағы спорт үҫешенә булдырылған шарттарға һоҡланыуын йәшермәй ҡалманы. Бында һеҙҙә бик яҡшы шарттар, трасса бар. Был йәһәттән беҙ һеҙгә хатта көнләшәбеҙ ҙә. Ишембай һәр саҡ спорт ҡалаһы булды. Үҙем генә был марафонға 5-нсе тапҡыр килдем. Сара аҙағында еңеүселәр билдәләнде. Был көндәрҙә марафонға баҫҡан һәр кем яҡшы кәйеф, күңелле таҫыраттар алды. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Илназбик Ҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ.